Hallelujah. Hallelujah. Yeah. Isizathu soba abuze lo mbuzo kuba ebengaboni babalo likaThixo ebomini bakhe. Akunyanzelekanga uba uyibone yonke into uThixo yes ayenze ebomini bakho. Enye noba ungangayiboni thina siyayibona. Niyandivane enye into noba ungangayiboni umoya ingcwele uyayibona kuwe. Yeah, sulindela into yoba uyakwazi yonke into uThixo ayenzayo. Awunawuyazi yonke into uThixo ayenzayo ngoba ezinye izinto kuba nzima ukuzamkela into yoba ziyenzeke ebomini bakho ngoba kunezinto ocinga ushota ngazo. Because uMaria ithi iBhayibhile xa igqiba kuthetha le nto kwafuneka ingilosi mayingene deep kule nto. Ibingafuna ukungena deep kuyo, yangena deep ingilosi yathi no ubabalwe. Ya ubabalwe ngoba ngawe, oh God, thank you Lord. uThixo uza kwenza ummangaliso woba kuzalwe, oh God, thank you Lord, umuntu oyakusindisa ihlabathi.